Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла Цыбыртӕй абон рауагъды. Республикӕйы экономикон стабилондзинад у сӕ куыстыл баст, сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц экономисттӕ. Консервуадзӕн завод дарддӕр кусы ӕмӕ цӕрджыты ифтонг кӕны гъӕдджын продукцийӕ. Сӕ куысты фӕдыл нӕ абоны ӕрмӕджы. Сценӕмӕкӕсджытӕ баззадысты райгондӕй. Паддзахадон драмон театры ӕнтысын гастрольтӕ горӕт Самарайы. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта экономисттӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕу. Экономикӕ у алы нацийы рӕзты бындур дӕр. Уӕ бӕрнон ахаст зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнувыддзинады фӕрцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны арӕзт цӕуы эффективон финансон-экономикон системӕ, уавӕртӕ аразы инвестицитӕ ӕмӕ социалон размӕцыдӕн. Абон нӕ разы лӕууы стыр хӕстӕ бӕстӕйы экономикӕйы гӕнӕнтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн, бизнесӕн ӕххуыс ӕмӕ ӕмбӕстӕгты царды гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Уӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хъӕппӕрис нын ахъаз уыдзысты ацы нысӕнттӕ ӕнтысынӕй къухы бафтынӕн ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны дарддӕры райрӕзтӕн. Бузныг уӕ куыст ӕмӕ ӕхсӕнады раз бӕрндзинады тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Бюджет нымайын, анализ сын кӕнын ӕмӕ сӕ хатдзӕгтӕм кӕныныл баст у нӕ бӕстӕйы экономикон стабилондзинад. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц экономисттӕ. Сӕ ахсджиаг ӕмӕ бӕстӕйы экономикӕйы размӕцыдӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куысты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Экономикон райрӕзты министрады кусджытӕн ацы бонӕн сӕрмагонд нысаниуӕг ис. Уыдон аразынц паддзахадон экономикон политикӕ, рӕзты стратегитӕ, ӕххуыс кӕнынц бизнес ӕмӕ сӕ хъус дарынц ресурстӕй эффективонӕй пайда кӕнынмӕ. Бежантӕимӕ ацы къабазы кусы дон фондз азӕй фылдӕр. Министрады кусын райдыдта йӕ уӕззаудӕр азты, нӕ бӕстӕйы экономикӕ йӕ къахыл лӕууын куы райдыдта, уӕд. Все мы знаем, что последние 2-3 десятка лет наша национальная экономика претерпела, пережила непростые периоды. Это от периода разрухи полной до периода восстановления и последующего развития. И сегодня уже можно по-всякому оценивать, но сегодня уже очевидно то, что мы на пути именно развития, и что позволяет нам уже строить какие-то планы на будущее. И я бы сегодня, вот в этот день экономиста, хотела пожелать всем своим коллегам и всем причастным к этой сфере. Это огромная народно-хозяйственная сфера. Прежде всего, конечно же, крепкого здоровья, успехов. Абон нӕ экономикӕ цадӕггай ӕндидзы. Республикӕйы гом кӕнынц ног куыстуӕттӕ, цӕуы инвестицитӕ, ӕххуыс кӕнынц чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн. Уый равдыста фыццаг экономикон форум дӕр, кӕцыйӕн уыд стыр ӕнтыст нӕ республикӕйы ӕмӕ цымыдисдзинад сывзӕрын кодта нӕ бӕстӕмӕ. О каком-то устойчивом развитии говорит и недавний форум, который международный форум, который имел очень большой охват, очень большое внимание было привлечено со всех, можно сказать, со всех сторон. И это, конечно же, вселяет надежду. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц экономисттӕ. Сӕ куысты фӕрцы бӕстӕ экономикӕ кӕны фидардӕр. Сӕ куыст у экономикон политикӕ аразын, стабилондзинад сифтонг кӕнын ӕмӕ инвестицитӕн ӕххуыс кӕнын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕйы факультет кӕддӕриддӕр уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уырдӕм ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуы сӕдӕгай абитуриенттӕ, уымӕн ӕмӕ экономикӕйы дӕсныйад у иуыл актуалон ӕмӕ перспективондӕртӕй иу. Экономические науки у нас изучаются на двух кафедрах. Это кафедра экономики и предпринимательства и кафедра финансы и кредит. Факультет вообще был открыт в 1993 году, и была историческая необходимость в этом решением Президиума Верховного Совета Республики Южная Осетия. Поскольку переход от централизованного управления к рыночному устройству страны уже диктовал необходимость того, что нужны свои собственные кадры. В том числе и экономисты. Оснащенность преподавательским составом довольно-таки тоже серьезная и уровень высокий. Факультеты уӕнгтӕ нысан кӕнынц, сӕ рауагъдонтӕ ӕнтысынӕй кӕй кусынц бизнесы, банкты ӕмӕ хицауадон уагдӕтты, ӕххуыс кӕнынц бӕстӕйы экономикон рӕзтӕн. Практически можно даже с уверенностью сказать, что если не 80, то 70% наших выпускников, они работают в различных министерств и ведомств. Это Министерство финансов, это Министерство экономического развития, это Национальный банк, Сберегательный банк, это различные предприятия, организации, ведомства, где профессия экономиста и вообще должность экономиста, она необходима и нужна. Экономисты дӕсныйад у нырыккон дунейы ӕппӕты вазыгджын дӕсныйӕдтӕй иу. Куыстуӕтты ӕмӕ хицауадон уагдӕтты хъӕуы профессионалон экономикон специалисттӕ. Уыдонӕн сӕ бон у эффективон уынаффӕтӕ хӕссын ӕмӕ республикӕйы размӕцыдӕн ахъаз кӕнын. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстон размӕ цӕуы сӕудӕджерады фадыджы дӕр. Присы хъӕуы ӕнтысынӕй кусы консервгӕнӕн завод. Цалдӕр азы размӕ ацы бынат уыд зӕрӕстон. Ныр завод кусы ӕппӕт хъомысӕй, кусы тесты 45 адӕймагӕй, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы хорз. Мызд исынц рӕстӕгыл. Заводы къухдариуӕгадмӕ ис бирӕ плӕнттӕ ӕмӕ сӕ цадӕггай биноныг кӕнынц сӕ куысты. Тагъд рӕстӕджы та нӕ республикӕйы дуканиты стӕй йӕ арӕнты дӕр балхӕнӕн уыдзӕн Присы хъӕуы цы дыргъ ӕмӕ халсары завод ис Субира, зӕгъгӕ, уый продукци. Завод ис нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы ифтонггӕрзтӕ дӕттынц, ахӕмтӕ, ӕмӕ уый фадат дӕтты, цӕмӕй рауадзгӕ продукци уа хӕрзгъӕд ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Нырма фыццаг этапыл фыцынц дыргъты, фӕстӕдӕр дзы саразынц фыййаг, ома пастила. Фӕткъуыты цалынмӕ сфыцынц, уӕдмӕ сӕ ныхсынц сӕрмагонд бынаты, стӕй сӕ сыгъдӕг кӕнынц къухӕй. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ бацӕуынц, пюре сӕ кӕм сырӕзы, уыцы фыцӕн станцмӕ. Уыцы цехы куыст цӕуы цалдӕр суткӕйы дӕргъы дыууӕ сменӕйы, цалынмӕ фӕткъуытӕ иуылдӕр сфыцой, уӕдмӕ. Вот завод работает две смены, потому что нам бывает выгодно, когда мы в сутки перерабатываем не менее чем 80 тонн. Потому что в связи с технологической линией потом надо всю систему промывать. На данный момент вот сейчас работает первая смена, она сменится в 8 часов на вторую смену. На данный момент численный состав сотрудников завода составляет порядка 50 человек. Были какие-то проблемы с выплатой заработной платы, но вот сейчас здесь было введено антикризисное управление, и вот эти все вопросы решаются, и зарплата выплачивается. Продукци дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ алы парти дӕр рацӕуы бӕстон санитарон басгӕрст. Ӕрмӕст фӕткъуы сыгъдӕг хомаг ӕмӕ традицион технологи фадат дӕтты дыргъты пайдайаг миниуджытӕ бахъахъхъӕнынӕн дӕр. Мы знаем с каждой партии, что мы получаем и какого качества. Ну, мы уже несколько раз отправляли, качество в принципе одинаковое. Готовую продукцию можно приобретать и у нас и в республике, и в Северной Осетии. Мы работаем над дизайном коробки, над всем, потому что это все-таки лицо нашей маленькой республики, и что люди, когда пробуют, чтобы у них только были положительные ассоциации с Южной Осетией и, соответственно, с продукцией. Но вот маленькая проблема в том, что вот сетевые маркеты, такие как Метро, Магнит, Азбука вкуса, там должно быть по договору определенное количество, которое ты обязан поставлять и не нарушать график поставки. Вот мы сейчас стараемся и работаем над этим. Фӕткъуытӕ фылдӕр ӕлхӕнынц Къостайыхъӕу Южный сады. Ацы завод ма цӕрджытӕн фадат дӕтты сӕ ӕрзайгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсарты тыллӕг реализаци кӕнынӕн. Принимаем яблоко и от населения принимаем, и завозили с Южного сада. На сегодняшний момент переработано где-то порядка 600 тонн яблока. Мы ждем, чтобы население тоже активно принимало участие в этом деле, потому что завод был для этого и организован, чтобы возродить жизнь населенных сельских районах нашей республики. Ну, люди уже знают, приезжают, интересуются, привозят. Кто 1,5 тонны, кто 300 килограмм. Мы принимаем и 100, и 50 килограмм, лишь бы это было каким-то подспорьем для населения. Заводы кусы 45 адӕймаджы, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы хорз, мызд исынц афоныл. Оборудование фехала, станоктӕй, ӕвдун саразын. Стӕй дарддӕр иу лӕугӕм операторӕй дӕр кусын, мӕн аше первичный лӕвӕммӕ иннӕтӕн продукция подавать кӕнӕм. Нӕ куыст кӕнӕм, нчон куыст у, ӕрмӕст хӕдзары бадын. Та йын куыст куыст у. Нчон дӕр вӕййы, зын дӕр вӕййы, куыд фӕнды. Заводы генералон директор Тыбылты Сергей куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕм дарддӕр дӕр ис стыр пълӕнттӕ ӕмӕ архайдзысты сындӕггай сӕ царды ныббиноныг кӕнынмӕ. То, что мы смогли наладить, уже работает в какой-то каком-то объеме, мы уже выпускаем, можем выпускать уже 70 до 70, может переработать до 70 тонн в сутки. На будущий год большие планы. Посмотрим. Мы будем и сажать, сами будем сажать, будем, мы договор, уже подписываем договора с Нового года с Южным садом на поставку уже штейт-тарцам подали мы будем все получать, перерабатывать. Мы хотим с населением поработать очень плотно, сейчас на Foundation население зона, что если завод будет работать в хорошем объеме, то мы объявим закупу населения кабачковых, тыкву, фатковых, все, что смогли, мы у них приобрели. Через желающих мы у них все выкупим. А на будущий год считать желание одаман продукция мы постараемся все выкупить. Пастила уахам кӕцы уарзынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Цоциты Фатима, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры къорд стыр гастрольтӕ ис Ульяновск ӕмӕ Самарайы. Уым труппӕйы айстой тынг хорз. Спектаклы рӕстӕджы зал уыд йемыдзаг адӕмӕй. Артисты алы рахызтыл дӕр ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Чертхъоты Регина бӕстондӕрӕй. Самарайы Горькийы номыл академион драмон театры Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры спектакль «Сау нымӕт» ацыд аншлагимӕ. Труппӕйыл сӕмбӕлдысты хъарм ӕмӕ зӕрдиагӕй. Артисттӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ тыхтӕ радтой, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуой ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕной аивадмӕ. Спектаклы фӕстӕ Национ культурон центр «Алания» Самарайы регионалон ӕхсӕнадон организацийы правлени цытджын ӕгъдауӕй бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий ӕмӕ театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбеджы. Центры минӕвӕрттӕ ма бахатыдысты, цӕмӕй сӕ бузныджы ныхӕстӕ хӕццӕ кӕной республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Радамӕ. Сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕ барухс ис нӕ артисты архайдӕй. Диссаджы хъазт кодтой актертӕ. Сӕрбӕрзонд дӕн Ирыстоны зӕххӕй кӕд ӕрцыдысты, Уырысы зӕххыл кӕй равдыстой, ахӕм диссаджы спектакль. У меня даже слов нет. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры къорд стыр гастролты ис Ульяновск ӕмӕ Самарайы. Проекты фӕлгӕтты сын равдисдзӕн ӕртӕ спектаклы. Ирон драматург Хуыгаты Георы ӕмбисонд «Сау нымӕт», Виктор Розовы драма «Хӕсты уынӕр» ӕмӕ Антон Чеховы драма «Иванов». Четхъуты Регина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Абон мах мысӕм нӕ зындгонд, ӕнӕхъӕн дунейы йӕ ном кӕмӕн ныхъхъӕр, уыцы ӕмбӕстаг. Ирыстоны адӕмон артист, зынгӕ ирон хореограф ӕмӕ балетмейстер Къӕбысты Асланбеджы. Цы хӕстыл уыдаид 85 азы, уый дыууын азӕй фылдӕр фӕкуыста сценӕйыл ӕмӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта арф фӕд. Зынгӕ гоймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл бӕстондӕрӕй радзурдзӕн Тыбылты Эльвирӕ. Абон Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, зынгӕ ирон хореограф ӕмӕ балетмейстер Къӕбысты Асланбег Григорийы фырт Пыцыккыл сыххӕст уыдаид 85 азы. Уый кафыд дунейы хуыздӕр сценӕтыл Стыр театры, Кремлы галуаны, Миланы Ла Скалайы, Нью-Йорчы Метрополитен оперӕйы, Лондоны паддзахадон театр Альберт Холлы, Мельбурны опера ӕмӕ балеты театры. Он пользовался огромнейшим, огромнейшим уважением. Он был вообще авторитет. Я считаю, что такого уровня человек больше не было. Къӕбысты Асланбег райгуырд 1940 азы Ленинграды. Ирон театры минӕвӕрттӕ Къӕбысты Григорий ӕмӕ Плиты Александрайы хӕдзары. Бинонты сфӕлдыстадон стъӕлфӕн бандӕвта ацы стыр ирон кафӕджы фидӕныл. Хуссар Ирыстоны кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд-ы цур сывӕллӕтты кафты студи каст фӕуыны фӕстӕ Асланбег 15-аздзыдӕй бацыд ансамблы сӕйраг кафджыты къордмӕ. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ 1950 азы бацыд Тбилисы хореографион ахуыргӕнӕндонмӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ та ссис зынгонд Сухишвили Рамишвилийы кафджыты къорды уӕнг. Ансамблӕн бындур ӕвӕрӕг ӕмӕ режиссер Сухишвили Ильяйы сӕрмагонд фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕвзонг Асланбегӕн райдыдта ног цымыдисон рӕстӕг. Ӕхсӕз мӕйы дӕргъы гастролты уыд Америкӕйы. Пыцык йӕ рӕстӕджы цы классикон трюк арӕзта, ома тройной тулуп, уый абон дӕр хонынц Пыцыккы трюк. Именно словом «пыцык», потому что он придумал вот это движение. Пыцык мог удивить своим одним движением. И зал покорит, и зрителей. И вот таким он был Пыцык. Къӕбысты Асланбег дыууын азӕй фылдӕр фӕкуыста сценӕйыл. 1970 азы ансамблӕй ацыд пенсийы ӕмӕ рыздӕхт йӕ райгуырӕн Цхинвалмӕ. Ӕмӕ кусын райдыдта Галаты Барисы номыл паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд-ы» сӕйраг хореографӕй. Фӕстӕдӕр та йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. Ансамблимӕ та радон хатт балцы цыд Советон Цӕдисы ӕппӕт къуымтӕм ӕмӕ фӕсарӕнтӕм дӕр. 1989 азы Къӕбысты Асланбег байгом кодта йӕхи скъола-студи ӕмӕ сарӕзта ансамбль «Ирон кафт». Къӕбысты Асланбеджы ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ ӕнтыстджынӕй кусынц Кавказы, Фӕскавказы ӕмӕ Уӕрӕсейы кафты къордты ӕмӕ паддзахадон ансамбльты. Архайынц абоны паддзахадон ансамбль «Симд-ы». 2007 азӕй 2009 азмӕ ансамблы директорӕй йемӕ куыста Дыгъуызты Виссарион. Фӕсхӕст 2010 азы сентябры Ансамбль Къӕбысты Асланбеджы аивадон разамындӕй стыр концерт радта Мӕскуыйы. Ровно через месяц, 2008 августа, в сентябре, 7 сентября в Москве был День города. На главной площади этого городского мероприятия танцевали симд. Этот человек заслуживает того, что его имя вот большими буквами было вписано в историю осетинской национальной хореографии. Йӕ царды фӕстаг азты Асланбег Григорийы фырт куыста Мӕскуыйы, байгом кодта кафты скъола, йӕ хъӕздыг фӕлтӕрддзинад лӕвӕрдта ног фӕлтӕрӕн. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта аивадӕн, ссис ирон кафты скъолайы раззагдӕр минӕвӕрттӕй иу. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист йӕ царды ахицӕн 2016 азы июлы. Стыр дӕсны ирон кафты гений ӕмӕ зынгӕ ахуыргӕнӕг ӕнустӕм баззайдзӕн сценӕмӕкӕсджыты ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмы зӕрдӕйы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ирон прозӕйы бындурӕвӕрӕг Гӕдиаты Секъайы райгуырдыл 170 азы юбилейы цытӕн стӕм ноябры национ культурӕты ӕхсӕрдӕсӕн фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Бӕззаты Андрей Скифы равдысты презентаци Гӕдиаты Секъа ӕмӕ Ирыстон, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Скиф ӕрмӕст йӕ уацмыстӕ нӕ равдыста, кӕцыты сӕйраг темӕ уыд Нарты эпосы интерпретаци, фӕлӕ ма раныхас кодта ирон литературӕйы классикы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Мадзал рауад хъарм ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны иууыл уарзондӕр къордтӕй сӕ иу у брейкдансы секци. Уырдӕм кӕддӕриддӕр цӕуы бирӕ сывӕллӕттӕ. Арӕх хатт фӕисынц конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхынц ӕнтыстытимӕ. Ӕмӕ та ацы хатт дӕр уыд афтӕ. Ӕвзонг кафджытӕ стыр ӕнтыстимӕ ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Алина Ельфимова дарддӕр. Мах стӕм сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны, цыран ныртӕккӕ цӕуынц брейкдансӕй ахуыртӕ. Ам сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕрмӕст кафты змӕлдтытӕ нӕ, фӕлӕ ма къорды кусын, ритм ӕмӕ хиуыл ӕууӕндын. Секци уӕвынад кӕны 2001 азӕй. Ис дзы дыууын фондз ахуырдзауы. Ахуыртӕ уагъд цӕуынц бон дыууӕ хатты, райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй. Ӕмӕ алы хатт дӕр ахуырдзаутӕ архайынц кафты элементтӕ зындӕр кӕныныл, сценӕйыл сӕ техникӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Тренировкӕты рӕстӕджы сценӕйыл вӕййы сфӕлдыстадон атмосферӕ. Алы элемент дӕр у фӕразондзинады тыхтӕ ӕмбырд кӕныны ӕмӕ бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кӕныны фӕндоны фӕстиуӕг. Алы рӕсугъд змӕлды фӕстӕ дӕр ис уӕззау куыст. Сывӕллӕттӕ зӕгъынц, сӕ ӕцӕг тых кӕй ис къорды удварны ӕмӕ сфӕлдыстады. Ӕрӕджы рыздӕхтысты Стъараполӕй, цыран бацахстой фыццаг бынат ӕмӕ Гран-при. Алы кафӕгӕн дӕр ис йӕхи стиль ӕмӕ трюктӕ, кӕцытӕ кафт кӕнынц уникалон. Хуыздӕр у иннӕ кафджыты элементтӕ ма фӕзмын, уымӕн ӕмӕ брейкданс ахсджиаг у индивидуалондзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи сфӕлдыстадӕн кад кӕнын, бахахх кодта ахуыргӕнӕг Джиоты Станислав. Илья Ляпин ӕмӕ Бекъойты Софияйӕн брейкданс ӕрмӕст хобби нӕ, фӕлӕ ӕцӕг цардыуаг, хъару ӕмӕ разӕнгардгӕнӕг. Ну, я занимаюсь 6 лет. Я был два раза в Ставрополе и Владикавказе, и я был очень рад. Наша команда вся выиграла первое место. Наш учитель очень хороший, потому что он нас обучает всему, то, что мы не знали. Ме мбал мын загъта брейкдансы тыххӕй, мӕ брейкдансы тыххӕй базыдтам, ма ӕрбацыдыстӕм дыууӕйӕ. Уже ёз кафын мӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕппӕты зын мын у силовой движениетӕ, фӕлӕ уыдоныл дӕр кусын, цӕмӕй мын рауайой. Ам рӕдыдтытӕй ничи тӕрсы, алы зындзинад дӕр свӕййы ног къахдзӕф ӕххӕстдзинадмӕ. Ӕмӕ чи зоны ацы ӕрыгон кафджытӕ фидӕны суой чемпионтӕ ӕмӕ стъалытӕ. Алина Альфимова, Владислав Пащенко, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Къуайсайы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Знауыры районы бонӕй 20 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 20 градусы, ӕхсӕвы та 9. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ, студийы уыд Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.